Yebethuna uZoleka did her research about uMajola wafunda nangombala wayo inyoka, how you react around it. With a straight face, she lied to her future father-in-law. Umbonile uMajola. Ngikubona ke tata. Hayi mntanami. Sana ungathini umuntu wakho umbukele etafuleni mntakabawe exoka engaqhwanyazi noqhwanyaza ungaphinda umthembe. uZoleka ke ufungile ukuba umbonile uMajola wathi ebe maroon or burgundy. Hayi le ntombazana, she was quoting and referencing ingqumbo yeminyanya. Mbala nje abazothi ngumaroon noba nguburgundy noba browniga. Hayi buya. Uyeka ngiMajola lo mntana. Yeah. Hello, hi, I am Simi Sotashe, your chummy that is always ready to spill the tea. No fear or favor. So make sure you are subscribed and you like this video because I made it just for you. Now, this is for my Inimba binges. Guys, so here's the last episode's review. This show is stressing me out more than my real life problems. At this point, Kodwa, I don't care what lies Zoleka tells, as long as they don't get caught to know Lazarus and the father doesn't suspect anything, guys. I think sonke apha sibambe amazinyo because inhle into yabo shem andifuna uxoka, and Lazarus would do anything to protect umntanakhe nomntu wakhe. Kodwa ke kuthiwa ayikho into ehlala emfihlakalweni unaphakade. Nantso ke iwari yam. Ndibamba amazinyo every time uZoleka ekhumbuza ulazi bakakwazi uba nabantwana. Hayi angathi akukho need, kodwa guys, Deep down ndiyayazi uba ifear yakho baby is not about the fact that okwazi uba nabantwana. I'm sure ayingeni kamandi londo, even though Ulaz knew this about himself. It's a burden he was willing to carry by himself until Uzo became pregnant. And I'm sure he wanted to rule out the possibility that he could be the father. But Uzo ke wasole bona elinye iqhinga lokuba makasole eba ngutata, ndithi kaloku seyincutshe ngoku exokeni. I need uThumeka to focus on her marriage and focus apha emyenini wakhe, because khona ukuba uxolelwe for uthatha indoda kasister wakho wayimithela ithi londo zifake zonke inzipho niphinde nibe zi-best friends ngoku. Ezinye izinto kaloku ziyohlala zi-awkward, and we know uThumeka uzozithutha zonke iindaba zakaZoleka ayoxelela uHlathi lo usagadene noZoleka ke phofu. Basike bandidina ngeyofuna iindaba zakomnye umzi. Why? uHlathi ingathi guys is a spiritual husband. Why? Hayi yoha asana akakhaleli ukhwela iprivate jet lo nguThumeka ufuna uyofanisa umntana lo wakaZoleka. And you know what, uzomfanisa noLikamva sana unyana kaHlathi lo ufana nodadobawo wakhe ke phofu. Yasike yambi guys. And we meet udadobawo woJola bethunana, into engahlekisi ngohlekiswa fondini, into ethetha kuthethwa, isigxadavu sekhaya. Kuthiwa ke udabawo nguye obamba imfihlo zekhaya, inguye ke futhi ozibhaqayo nezingaqondakaliyo. Hey, ndaqonda asana kuhlatywe emntwini apho kuthiwa xa kusithiwa nezingaqondakaliyo. Let me just tell you that uZoleka will have a tough time here. Udaba uzofanisa umntwana angaboni nento le. Hi guys, kuzoshuba after that. Uzo and Laz must make sure that they keep that child away from the aunt after the simbeleko that is going on. Umolokazana kweli khaya ngosisalela nje indlalifa. Okwangoku Uzo was welcomed warmly ke in the family. In fact kuthiwa they see her as umakoti already njengoba zalela indlalifa. Oh, indlalifa kaHlathi bethuna, only if they knew. Uyayazi when you finally find the right man but you are the wrong woman, that is the case here. And yazi ke le yenziwa nguSydney bethuna, and uyenzela ntoni? Ewe ikhusela mhlawumbi will feel his wrath, and then what? And then what? Because ingathi uyazimoshela nje kakhulu yena. Uyazibonakalisa also ukuba sesaphula imithetho ngoku, and worry yam is that uzobhaqwa and it won't end well for them bonke as a family again.
besimsizela kaloku ngoku ebezama unceda umfazi wakhe esaphula umthetho, simane siqomba hayi shem noba ngamophula umthetho for umfazi wakhe, uyabona. But mani ngoku akho kusizela ngandawo, uzenzile akakhalelwa. And futhi iyandika nalaa storyline, ingase ndiske ndithi fast forward because kaloku ayide igqabhuke into yabo, iyathanda uprolongwa, ingasebenze fast zidume once. Yazi ngoku besingayicingelanga into kaMajola, kuvela enye ngoku yebhokhwe ekufuneka ihlatyiwe and ekufuneka ikhalile. Oh nkosi yam, undonakele, nango esiza amanzi, nango ngene endlini. Phofu ke besengenile amanzi already. uLazarus simbona enikwa umkhondo ngutatakhe njengonyana wokuqala nowokugqibela ukuba mayibe nguye intlabi. Ofuthi andiyazi uba kutheni ezoyinikwa le ntoza, uzonikwa uba makayintlabi ngoku. It was awkward man, it was awkward. Nalo tata ihlobo amjoke ngalo ingathi ufuna uyibona into afuna uyibona, ukubone notata ndimthembanga sana. But ke bekufuneka ahlabe ibhokhwe yembeleko yonyana wakhe xa esaziswa phi ebantwini abadala bekhaya. Sizothini xa ingakhali ibhokhwe? Sizothini ebantwini bethuna? Kuba loo nto esiXhoseni ithetha ukuba icama livumanga, abaphantsi abavumanga. Mhlawumbi ke yowuthethelelwa yinto yokubana uMajola uboniwe nguzoleka ke mhlawumbi phinde kufunwe enye ibhokhwe iphinde ke mhlawumbi ikhale, but yenze anxiety nje le yebhokhwe. Bethuna iyadika into yamasiko. uDabawo nango ke sana ephakama ebuhlanti, bekuhlele ku-tense, nango ephakama uDabawo esiya ngasendlini. But ke ndifuna uba ndongondongo kuleni bengathi ndiyibonanga, ndibe ndisithi mhlawumbi uyowuthatha umntwana endlini, kuba kaloku kumelwe ukuba kuqale kuthethwe nomntana ebanjiwe mhlawumbi before ihlatywe maybe, because ke le episode iphele ibhokhwe ingekahlatywa. Yo, indenzela anxiety into kaDabawo, yazi ba iyozala nkomoni na. At the rate at which umawethu is going, I am scared he might not get this position of CIO. He is overly confident, and yazi, in my opinion, and I feel that he will be greatly disappointed. His confidence reminds me of that of Miss SA's first princess, guys. What did you guys think of the last episode? I can't wait to hear your thoughts. Be sure to like this video and subscribe so that you do not miss any of my updates. We will be uploading daily. You guys, please hold me accountable because Sana. Now, I will see you on the next one. Bye.